Och, ciamar a tha do dhruim? Bu chòir dhut yoga no Pilates a dhèanamh. Tha iad le chèile cho math airson an druim a chumail sùbailte. No nas lugha Dihaoine a chur seachad nad shuidhe aig computer. Uill, tha mi a' cuideachadh Luke le ròimhleachd ùr an ionaid. Tha e fhèin air plana sgrìobhaidh ach feumar tagraidhean a sgrìobhadh cuideachd. Tha tòrr obrach an sin ach tha mi a' faireachdainn misneachail às na sgilean agam. 'S math an obrachas sin. 'S dòcha gum faigh thu cothrom air slighe-obrach ùr. Tha teagasg air atharrachadh cho mòr bhon a bha mise nam thidsear. Tha dùbhlain anns an àrd-sgoil nach eil sa bhun-sgoil. Chan eil e furasta smachd a chumail air òigridh, gu h-àraid nuair nach eil ùidh aca ann am foghlam. 'S tha foghlam cho cudromach. Tha, ach tha iomadh seòrsa foghlam ann. B' fheàrr leam gun robh cothrom aig cuid de na sgoilearan agam a bhith ag obair airson greis ann an àite mar seo. A bheil goireasan gu leòr agaibh? Chan eil goireasan gu leòr sa sgoil no sa choimhearsnachd. Tha a' chomhairle ag obair air plana leasachaidh ach chan eil fios againn cuin a thig càil às. Feumar taighean ùra a thogail. Cha tachair sin ann an cabhaig. Ah, cha tachair, 's e plana fad-ùine a bhios ann. Dh'fhaodadh gu bheil am baile mòr air d' fhàgail sàraichte. An rachadh tu air ais a Leòdhas? Ah, cha deigheadh, chan e cù-mòintich a th' annam tuilleadh. Tha mi nam chù-baile agus bìdh. Tha obair mhath agam an seo, ged a tha i dùbhlanach aig amannan. Agus tha Alfie an seo. Agus sibh fhèin. Tha thu air deagh thogail a thoirt dh'Alfie bhon a chaill e a mhàthair. Bhiodh Iseabail glè mhoiteil às an dithis agaibh. Mo nighean eireachdail. Bha ise measail air a' bhaile mhòr cuideachd. Co-dhiù. Tha mi a' dol a reic a' chàr. Ò, a bheil, carson? Chan eil feum agam air. 'S fheàrr leam a' bhaidhc. Tha mi air mo shàrachadh le na glasaichean trafaig agus tha am baidhc nas sgiobalta. Och, tha sibh glè cheart. Mura h-eil e gu feum, chan eil ann ach cosgais. 'S iomadh sgillinn a gheàrr a th' ann cuideachd. 'S bidh sin feumail nuair a thèid Alfie dhan oilthigh. Ma thèid Alfie dhan oilthigh.